podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo, shwmae a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru. Odyn, ni nôl ar ôl wythnos um, i ffwrdd ymddiheuriadau am wythnos diwetha, unrhyw un oedd yn disgwyl clywed wrthon ni yn anffodus, oedd gwaith a bywyd go iawn wedi dod rhyngddon ni a medru recordio. Ond dwi'n falch iawn cael gweud bod Nick nôl gyda fi. Do, gath ei fenthyg i Pod Rap a gath ei fenthyg i Osprey Erie, ond mae fe nôl, dyn ni 'ma ar y, ar y Pod Rygbi Cymru. Shwt wyt ti, Nick? Noson dda. Dwi'n dwi eitha dda. Dwi'n gallu malu cachu yn, uh, uh, yn Saesneg ac yn Gymraeg. Mae, mae hwnna'n lot o sgil weithiau, fi'n credu. Mae'n beth da bod yn ddwyieithog, bod ni'n gallu rhoi, rhoi ein llais i'r ddwy iaith. Ond odi wir, mae wedi bod yn bythefnos prysur. Um, beth yw'r gair? Uh, deigr, deigryn, deigrynol. Na, gyda mae'r gair, earth, wel, mae earth-shattering felly i'r dwyrain o Font Llwchwr wrth gwrs gyda'r newyddion bod Toby Booth wedi gadael y Gweilch yn, yn syth, with immediate effect, ar ôl y golled drom na allan ym Montpellier penwythnos diwethaf fel cefnogwr mm. um, o'r Gweilch, Nick. Beth oedd dy argraff di a dy, a dy Shwt wyt ti'n teimlo ar ôl clywed y newyddion? Chydig bach o sioc. O'n i, uh, siwr dwi'n i sôn am y perfformiad allan ym Montpellier wedyn, ond ddim y perfformiad dda o gwbl. Uh, ond drist ychydig bach am yr amser, jyst cyn dolyg, a'r, ar, ar gêm mwyaf pwysig wrach yn erbyn Scarlets uh, di Sadwrn. Uh, dwi ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd tu ôl i'r uh, llenni. Gallwn ni dyfalu uh, pam rwan. Uh, I fi, mae yna rhywbeth wedi digwydd yn, yn bendant. Uh, just fel taflen amser, dechreuodd Lance Bradley fel prif weithredwr uh, Ionawr eleni, uh, ac erbyn Medi, ath Toby a Lance uh, cyhoeddi, wedi cyhoeddi, mae ma bydd o'n gadael diwedd y tymor. Ar ôl hynny, oedd yn amser galed really i pawb sy'n rhan o'r, uh, o'r rhanbarth. Uh, so dwi'n meddwl, heb unrhyw uh, tystoliaeth, we, mae wedi bod rhyw toriad yn y perthynas rhwng y ddau ddyn. Uh, gallwn ni dyfalu am hwnna. Ond just... Yeah, a sorry, na, o'n i'n mae'n ddiddorol ti'n sôn fyna, ynde, bod nhw wedi penderfynu cyhoeddi ar ddechrau'r tymor bydde fe'n gadael um, ar diwedd tymor leni. A yn dilyn beth ddigwyddodd gyda um, Wayne Pivac a pan gyhoeddodd y Scarlets bod e'n gadael ar ddiwedd y tymor, aeth i tymor rhwng Ffradarch, o'n i'n synnu bach bod nhw wedi cyhoeddi ar ddechrau'r tymor bod e'n mynd, dim ond achos mae fe'n ypseto'r cefnogwyr, mae'n ypseto'r garfan, dyw, dyw pethau ddim i weld byth yn gweithio pan ti'n neud cyhoeddiad fel 'na, ma'r fel y y wind down yn dechrau a a 'di pawb dal yn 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 y yn y right frame of mind fath o beth. A a mae'n edrych fel bod hwnna wedi digwydd i'r Gweilch 'leni yn anffodus. Just, ga i just sôn chydig bach am, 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 am Toby? Of course, cei hi. Uh, Mae'n mae poblogaeth iawn. A dwi'n meddwl, y ffordd ath o'r uh, cyfathrebu uh, efo wasg, efo chefnogwyr, uh, mae'n dod drosodd uh, fel dyn ones, dyn gweddus, dyn gall. Uh, ond, wrach dwi'n deud hynny oherwydd dwi'n cefnogi'r uh, y Gweilch. Be ydych chi'n... Sut mae wedi dod drosodd i rywun sydd ddim yn cefnogi'r Gweilch? Wel, ma' raid fi gyfadde, o'n i ar adegau, a fi'n gwybod dylse i'm gweud hyn falle yn wythnos derby rhwng y Gweilch a'r Scarlets, ond ar adegau o'n i'n genfigennus o'r o'r ffordd oedd e'n delio gyda'r wasg, ond hefyd yn hapus i siarad gyda cefnogwyr, boed mewn person neu ar gwefannau cymdeithasol. Oedd o wastad i weld yn barod i ffrynto lan i os oedd e wedi bod yn golled wael neu os oedd perfformiad gwael wrth y tîm, oedd e ddim yn cuddio o'r ffaith hynny, a fydde fe'n dod allan a gweud, sori, gaethon ni fe'n wrong, nath e'm gweithio. Neu falle bod hyfforddwyr rhanbarth eraill ddim wedi gwneud hynny. A fi'n fi credu mae, mae hwnna'n beth dewr i wneud, achos ni'n gwybod bod gwefannau cymdeithasol yn lle peryglus, lle mae lot o bethau dylse ddim cael ei ei dweud yn cael ei dweud, ond i fi oedd e oedd e wastad yn barod yym i i drafod a a a a a siarad trwy unrhyw beth oedd unrhyw concern oedd gyda cefnogwyr. A fi'n credu mae hwnna'n ma' hwnna'n beth da. O'n i hefyd yn meddwl o'i steil hyfforddi fe, yn edrych o'r tu allan mewn, oedd e wastad yn cael y gorau o'r chwaraewyr. Oedd e'n teimlo ar adegau llynedd bod chwaraewyr y Gweilch yn mynd allan ar y ca yn meddwl bod nhw'n invincible. Fel pan... Mae'r ffaith bod nhw wedi cyrraedd y gemau ail gyfle pan oedd popeth yn ei erbyn nhw, oedd fel pedair gêm oedd rhaid i'r canlyniadau fynd o'u plaid nhw, a dim ond ennill oedd y Gweilch yn gallu wneud, a wneud eu gorau, a fe wnaethon nhw fe fel am dair, pedair wythnos ar ddiwedd y tymor yn olynol, a oedd hwnna jyst, i fi, yn seicolegol yn yn massive bod nhw bod nhw wedi gallu wneud 'na, a do, oedd y chwaraewyr, oedd y blaenwyr yn enwedig yn gryf gyda, oedd pac cryf iawn gyda'r Gweilch, a nhw yn dinistrio timoedd. Mae hefyd yn cymryd rhywun i cynfinso tîm neu carfan sy'n falle ddim yn hyderus yn yn mynd mewn i'r chwech wythnos ola, bod nhw yn medru cyrraedd y gêm ail gyfle. A fi'n credu bod hwnna wedi rhoi hwb i'r rhanbarthau eraill, be bynnag sydd wedi digwydd. Odi, mae'n mae'n drist uffernol, ond fi'n credu bod 'na ryw fath o bounce back effect 'di bod, yn enwedig falle 'da Caerdydd a a'r Scarlets y tymor 'ma. Le ni 'di gweld nhw'n ennill mwy o gemau na llynedd a a a chwarae'n well hefyd, a ma' hwnna'n yy ma' hwnna'n sicr yn beth da i'r i'r Scarlets a'r Gaerdydd, hyd yn oed falle 'sa fe ddim i'r Gweilch. Yn bendant, you know, wedi rhoi gobaith a chred i ni fel fans, datblygu chwaraewyr, chwaraewyr i lleol ac ifanc, ac hefyd, dim just, dim just rygbi, y ffordd o'n nhw canolbwyntio ar datblygu bobl a arweinydd yn y carfan. Ma, A yn siŵr fy mo, wel, jyst pob clod i fo, be be wedi wneud i ni, a, a you know, dymuno gorau efo, mae'n siŵr bydd fo'n cael rhywbeth. Wyrach yn rygbi, wyrach tu allan rygbi hefyd. Ond Wel, mae'n ie, fod yn bosib. llwyddiannus eto yn y dyfodol, yn sicr. O, wrth gwrs, ia. Bydden ni'm yn synnu bod ambell i glwb falle sy'n chwarae yn y URC mewn coch o Iwerddon falle wedi bod ar y ffôn yn barod i weld beth yw ei gynlluniau fe, achos yn sicr, um, da fel gath e pac y, y Gweilch i chwarae, so fe'n cael pac wedyn i Munster, um, faint o niwed oedd e'n gallu gwneud pryd hynny, yndyfe. Ond na, dwi'n mynd i, pob dwi'n mynd i da iddo fe, um, mae'n sicr wedi bod yn breath of fresh air i gael e ynghlwm gyda rygbi yng Nghymru. Nawr, i, i aros gyda'r Gweilch, uh, newyddion yn dod allan heddi. Ni yn recordio ar nos Iau, y pedwerydd ar bymtheg o Ragfyr, os rhag ofn mai dal fyny chydig o ddiwrnodau yn hwyrach i wneud. Um, a'r newyddion bod y symud i Sain Helen cam yn agosach, a fi'n cofio does dim sbel arno fi'n cwestiynu os fydda hynny yn digwydd, um, ond Nick, mae'n edrych fel bod Cyngor Abertawe on board. A fel rhywun sydd wedi gweithio ar i Cyngor Abertawe, dwi'n dwi gwybod pryd mae'n mynd i'r cabinet, maen nhw'n nhw galw fo, mae'n just rubber stampio, dio. So mae lot, lot o waith wedi digwydd a'r adroddiad wedi dod i fewn a'r ma, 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 mae'r politicians wedi bod o dros hwn i gyd. So, os, a mae'n ma dim jyst y rygbi i datblygu y safle hefyd i'r dinas, mae hwn tu ôl o hefyd, a'r cydweithio efo prifysgol, cydweithio â'r bobl lleol. So mae'n rhan o rhywbeth mawr, mawr a rhywbeth mwy na jyst rygbi. So, ie, yeah, cam, cam mawr. A fi'n credu mae'n ma dda, yn dweud, ti'n sôn fyna um, am ail ddatblygu. Mae gymaint o ail ddatblygu wedi digwydd ar y ffrynt yn Abertawe. Mae fe'n mae teimlo fel yn araf bach, maen nhw yn mynd ymhellach o ganol y ddinas a bod, uh, bod nhw'n dod cam, cam yn agosach. A, a fydd e'n wych gweld uh, y lle yn cael ei ail ddatblygu. Mae'n ga mor hanesyddol sydd wedi cael Yym, gymaint o fuddugoliaethau enfawr, dim yn unig i i Glwb Abertawe, ond yym, y Gweilch sy'n chwarae yna, a wrth gwrs y clwb criced hefyd, mae'n yy ma' ma' A mae'n Cymru, ga... a Cymru cyn... A, a, wrth gwrs, a, a Cymru hefyd, so mae'n ma sicr mae'n ga sy'n boddi mewn hanes, a mae'r ffaith bod rygbi proffesiynol yn dychwelyd 'na, ond yn beth da. A ni hefyd yn gweld bod nhw'n edrych falle i ddatblygu rhyw fath o training facility hefyd. A, a'r gobaith yw, byddwn ni'n meddwl, bod y bartneriaeth gyda'r brifysgol yn yn tyfu ac yn gwella, a bod hwn falle nawr, ti bron o fod yn mynd i fod yn cael rhyw fath o ffactri o chwaraewyr sy'n brifysgol, yn mynd i Super Rugby Cymru, a wneud y cam fyny i'r i'r rhanbarthau, bod angen y stop 'na'n canol, a mae'r academi hefyd. So, o ran creu chwaraewyr a datblygu chwaraewyr, bydden ni'n meddwl bod hwn yn agor pŵl enfawr i'r rhanbarth bod y bod y bartneriaeth 'ma'n gweithio gweithio yn y ffordd cywir. Bendant. Felly, yym, ewn ni symud... Wel, ewn ni... fi wedi symud yn ymlaen, ond edrychwn ni nôl. Um, mae wedi bod yn bythefnos o gemau Ewropeaidd, y bedair rhanbarth yn y Cwpan Her eleni. Um, a yn syndod, y, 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 pob tîm dal gyda gobeithion o gyrraedd y gemau ail gyfle. Nawr, mae tri o'r rhanbarthau yn y Gweilch, Gaerdydd a'r Scarlets wedi gwneud y peth hawdd o ennill eu gêm gartre a colli oddi cartre, ond ddim eisiau stico i'r amlwg, mae'r Dreigiau wedi gwneud eu ffordd eu hunain, a colli yn reit agos i Montpellier adre ar y penwythnos cynta, ond yym yna mynd fyny i Newcastle penwythnos diwetha a ennill a cael buddugoliaeth enfawr erbyn Newcastle o 22 14 fi'n credu oedd yn y diwedd, erbyn tîm oedd wedi ennill eu pedair gêm diwetha adre, gan gynnwys curo'r Saraceniaid. Byddwn i'n meddwl bod pob rhanbarth yn hapus gyda'i yym, safleoedd nhw. Falle ddim bob perfformiad, achos fe gath y Gweilch chydig o grysfa mewn Montpellier, ond o ran un buddugoliaeth, un golled, pawb yn hapus hyd yn hyn. Ie, yeah, ni mor falch i Dreigiau, i, i deud gwir. Uh, you know, oedd oedd yn angen hwnna. Ac hefyd, uh, uh, rai uh, chwaraewyr uh, ifanc yn chwarae yma. So mae hwnna'n gobeithio rhoi chydig bach o'r gobaith i nhw am y gweddill y, y tymor a'r i dyfodol. Na, dwi'n yn ei falch. A i Scarlets, game dda, be ydych chi'n meddwl am y game Scarlets? Uh, do, um, hapus iawn gyda'r fuddugoliaeth, enwedig o gofio deuddeg mis yn ôl, um, un o diwrnodau mwyaf tywyll y rhanbarth pan gollon ni adre i, yn erbyn y, yn erbyn y Black Lion. Um, Ychydig yn siomedig falle i golli yn y yn y ffordd wnaethon ni allan yn Bayonne. Yym, ma' ma'n ma'n ddoniol yn dyw e? Tase tase di tase ti 'di cynnig gêm y colli o bwynt i fi cyn y gic gynta, bydden i 'di snapo dy fraich di bant. Ond yn y foment, fel oedd y gêm yn cael ei chwarae unwaith eto, mae'n teimlo fel pwyntiau wedi cael eu colli yym mewn gêm dylsen ni fod 'di ennill. A ma' ma'n twmlo bach ar hyn o bryd. Odyn ni 'di ennill fwy falle na na beth wnaeth Gaerdydd llynedd, ond fe- fel fel oedd Gaerdydd yn chwarae llynedd, le o'n nhw yn y gêm am 70 munud, ddim yn gallu ennill, ond yn cael pwynt bonws wedi colli. A mae'n twmlo fel bod Scarlets yn y yn y rut 'na i ryw raddau, ond ar yr un pryd, amser hyn llynedd, o Scarlets allan o'r gêm ar ôl ugain munud. So mae rhaid edrych ar y y positives i ryw raddau, ond na, hapus iawn yym gyda'r yym gyda fel mae'r tîm yn chwarae, fel mae'r hyder yn tyfu, a mae rhaid fi roi yym shout-out i Ellis Mee, yr asgellwr ifanc ddaeth e lawr o Nottingham dros yr haf, dechrau yn y tîm ar dechrau tymor, wedyn mynd nôl i SRC, cael ei gyfle oherwydd anafiadau ac ati, a a'n cymryd y cyfle 'na, a i fi mae hwn yn dangos falle cryfder yr SRC bod y chwaraewyr 'ma'n ffresh nawr. Pan maen nhw'n cael y cyfle, does dim angen iddyn nhw ddod nôl lan i speed. Maen nhw mwy neu lai yn barod i chwarae'n syth a ma' fe'n... a fel chwaraewr ifanc, mae'n mae'n sicr yn cadw ei enw, yym, neu mae'n wneud e'n anodd, sori, i Dwayne Peel i beido ei ddewis e wedyn. Felly, yy, chwarae teg iddo fe. Wedyn y Gweilch, wrth gwrs, 'di gorfod symud i gêm penwythnos gynta'n reit hwyr lawr i Barc y Scarlets. Um, yeah, Mae ma rhaid bod hwnna'n anodd i gefnogwyr y Gweilch, cefnogi'r Gweilch mewn gêm adre yn Llanelli, ond buddugoliaeth dda erbyn y Llewod, a wedyn, ie, um, ddim cystal erbyn Montpellier, ond wrth gwrs, dim tîm o amateurs i Montpellier chwaith, maen nhw'n ma nhw dîm da. Felly, hapus gyda fel mae'r ma pethau yn mynd hyd yn hyn, neu... Uh, a ni ddim yn mynd dros ben llestri ar ôl curo uh, uh, Pwy ni curo? Uh, y Lions. Y Lions yn, yn Llanelli, ond digon i ennill a cael y point bonus. Ond uh, yn i yn siomedig iawn efo perfformiad allan ym Montpellier. A ni colli allan uh, yn y physical uh, A methu gormod o tackles hefyd. A pan oedden ni yn taclo, oedden nhw'n gallu cael, cadw, cadw pêl yn byw. A pryd mae tîm o Ffranc ar y front foot, ti yn, ti'n ti cael trafferth. So, na, ni siomedig iawn efo'r perfformiad. Ond, dyn ni dal yna. A Wyrach, os ni colli'r dau gêm nesaf, wyrach yr cwpan y her yw tymor i ni. Ie, yeah, ond sicr, ma, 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 dyna'r peth yn dweud. Ti'n methu ennill y cwpan her yn y ddau benwythnos gyntaf, yn y ddau rownd gyntaf, ond yn sicr ti'n gallu colli allan, a ti'n gallu bod allan o'r tournament. Wedyn, o leia, fel, ti, fel ni'n sôn, mae'r ma pedwar tîm dal yn ddi, wrth gwrs, Gaerdydd wedyn i, wedi cael gêm colli allan yn Lyon, ond perfformiad bydde wedi plesio cefnogwyr, byddwn ni'n meddwl, bydde wedi plesio'r hyfforddwyr, yn tîm arall o Ffrainc sydd ddim yn hawdd i fynd iddo fe, a wedyn um, cael buddugoliaeth a pwynt bonws yn y diwedd erbyn y Cheetahs adre, er ar adegau, o'n i'n twmlo bod, bod nhw wedi gwneud gwaith caled iawn um, o, o ennill y gêm na. Oedd e'n... O'n i'n meddwl bod nhw'n mynd i golli'r gêm, ond gallen nhw gwneud lot yn haws ar eu hunain hefyd. Oedd e'n berfformiad uh, sluggish, wedwn ni felly. So, beth sy'n poeni fi chydig bach yn Nghaerdydd yw maen nhw'n chwarae yn fits and starts. Maen nhw'n rhoi 10, 15 munud at ei gilydd bob hanner a maen nhw'n chwarae dda, a wedyn maen nhw'n just neud dim llawer o gwbl. Dwi'n dal, maen nhw, mae, mae Terry Williams chwarae'n dda, ond dwi, a McNally wedi bod yn pwysig yn nhw. Ond os, dwi'n dal yn meddwl heb, os ti'n meddwl McCarley, McNally neu Terry Williams cael anaf, dwi'n meddwl, dal yn meddwl mae'n chydig bach o soft underbelly yn y, yn y front five yna. So mae ma, ma nhw, so wrach, you know, mae rhywun arall yn sefyll fyny, ond i fi, dwi'n gwybod mae tabl yn deud rhywbeth wahanol, ond dwi'n meddwl mae Scarlets ar hyn o bryd yw tîm gorau yn Cymru. Ond mae, dwi'n gwybod mae, mae Caerdydd yn pedwerydd, dwi'n meddwl. Ydyn, ie, fi'n credu bod nhw'n ie. Dwi'n meddwl fe Scarlets ar hyn o bryd, er cryfder y carfan hefyd, dwi'n meddwl mae Scarlets yw ar hyn o bryd i tîm gorau yn Cymru. Ond ie, fi'n credu, fi'n gwybod, mae'n swnio fel bod fi'n biased fan hyn nawr, yndyfe? Ond mae'n anodd anghytuno gyda ti, achos mae'n teimlo fel bod gwendidau'r Scarlets ar y ca llynedd 'di cael ei ateb yn pre-season, fel oedd o' ti'n sôn am underbelly y front five yn Gaerdydd, wel i fi dyna oedd gwendid Scarlets llynedd, oedd y pump blaen 'na. Wnaethon nhw recriwtio'n dda dros yr haf, a ma' ma'r sgrym 'di yym sgrym 'di 'di gwella, a hyd yn oed yn ambell i gêm leni, y blaenwyr sydd 'di serennu, a dwi'm yn cofio pryd oedd y tro diwethaf i fi weud 'na am y Scarlets, felly fi'n cytuno, yn amlwg mae'r tabl yn gweud mae'r tabl yn gweud, a mae Gaerdydd yw'r tîm cryfa, a a rightly so, achos maen nhw 'di, nhw sydd wedi cael y buddugoliaethau hynny, ond um, mae'n ddiddorol beth ti'n sôn am bod nhw'n cael fel 15 munud fan hyn a 15 munud fel yn yr ail hanner. Dyna'n union welon ni erbyn uh, Zebra, neu Benetton, Zebra, gêm gynta'r tymor, le um, o'n nhw'n rheoli'n llwyr ar hanner ar ar hanner amser, a oedd y cwestiwn oedd faint o bwyntiau bydde Gaerdydd yn sgori, dim o fydden nhw'n dal mlaen ar ddiwedd y gêm yym i i i'r fuddugoliaeth. Wedyn mae'n yy odi, ma' ma' gwaith 'da nhw'n wneud, a fi'n fi fi'n twmlo bod bod eu olwyr nhw hefyd ddim yn ddim yn clico. Maen nhw 'di Dim chwarae o gwmpas gormod falle, ond mae ambell i fi, mae ambell i chwaraewr fan'na falle, mae dyddiau gorau nhw heibio nhw, yym, a maen nhw dal yn chwarae nhw am... Falle maen nhw yw'r opsiynau gorau sy 'da nhw, fi ddim yn gwybod, ond dylse'r ar- dylse'r tîm sy 'da nhw ar bapur fod yn wneud yn yn well na beth maen nhw'n wneud yn 'y marn i. Yym, a fi'n fi'n credu, fi 'di fi 'di bod yn ffan mawr o o Terry Williams, fi'n credu mae'r ffaith bod e'n yn cael ei ddewis fel capten hefyd, a bod e'n cymryd yr arweinyddiaeth 'na yn yn ffantastig. Ma' ni'n ni'n ffodus iawn yng Nghymru ar hyn o bryd, fi'n credu. Ma' 'da ni gymaint o chwaraewyr ifanc sy sy'n arweinwyr yn barod. Ma' ma' dyfodol y rhanbarthau a'r tîm rhyngwladol mewn lle cryf iawn gyda, wel, ti bron yn gallu enwi rhywun ym mhob rhanbarth mewn ffordd sy sy gyda'r senior leadership 'na, mae Lake a Morgan yn yn y Gweilch yndyfe, ma' ti Teddy Williams yym yn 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 Gaerdydd, wedyn ma' ma' Dreigiau 'ma, Aneurin Owen yn un fi'n credu sy sy'n... Ie, Carter. Sori? Ben Car- Ben Carter. Ben Carter, oedd un arall, ie, crwt ifanc yw e, yndyfe, a wedyn yym yn y Scarlets, falle bod ddim mor amlwg fyny, bod y, y senior players falle dal chydig hi, i hun, ond fi'n fi edrych ar fel Eddie James yn barod, fi'n credu gyda fe, yn, fe, fydden ni'n adeiladu tîm o gwmpas Eddie James, fi'n credu bod e fel canolwr, mae fe'n ma fe gyffeiliad mawr, mae, mae popeth mae'n cynnig, a mae ddwylo fe, mae'n gryf, mae'n ma, ma, ma amddiffyn yn dda, wedyn, odi, mae'n mae sefyllfa da iawn i fod ynddo, wedyn, yym, jyst cadw'r chwaraewyr yma sydd angen i ni nawr yng Nghymru ynde, wedyn, yym, ie, ond na, yym, sori, aeth hwnna bach o tangent o Ewrop fan'na, ond na, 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 fi sydd ar fai. Yym, ond na, yn sicr, mae rhywbeth ar pedwar rhanbarth i chwarae am nawr yn y flwyddyn newydd. Fi'n credu, a dwi'n iawn i feddwl mai'r ail wythnos yn mis Ionawr, yr ail, yr ail wythnos, y degfed fi'n credu, mae'r Scarlets yn nos Wener y degfed yn teithio i Gaerloyw, felly fydd 'na yym, Ie, gêm, gêm fawr i'r Scarlets a'r penwythnos 'na wedyn wrth gwrs fydd y, fydd y pedwar rhanbarth yn gobeithio um, hoelio'u llefydd yn y rownd 16 ola, fi'n credu, yw e, mae'n lawr i 16 nawr. Ond wrth gwrs, cyn Ewrop, mae 'da ni y mater bach o darbis Cymru, a oherwydd clashes. Yym, mae un o'n darbis ni yn digwydd cyn Nadolig. Yym, dydd Sadwrn yma, yr unfed ar hugain, mae y Scarlets yn gwynebu y Gweilch yn y West Wales Derby. Nawr, mae Dwayne Peel yn yy i'r gynhadledd i'r wasg wythnos 'ma, 'di bod eitha fel yn siarad lan pwysigrwydd y West Wales Derby os, a'n gweud os na ti'n gallu cael dy hunan barod i ware'r gêm 'ma, pa gêm wyt ti'n gallu cael dy hunan i ware ambiti? A fi wedi gweld yr agwedd, agwedd hyn wrth Dwayne Peel o'r blaen. Nawr, dwi'm yn gwybod os yw hwn rhywbeth i wneud o'r ffaith falle bod Toby Booth um, 'di cael ei ymddiswyd, 'di cael ei, cael ei ryddhau, dwi'm yn gwybod neu beth, ond A 'di'r gêm 'ma mor bwysig a beth mae pawb yn neud allan i fod i ti, Nick? Ydy. Ydy. Pan ti'n meddwl am gemau mawr, ath Toby uh, ennill efo'r... Uh, pan oedden ni thrasio ar y Scarlets, o'n i wastad yn licio hwnna. Alla i gredu. a na, mae, mae, a dwi'n meddwl fi, mae'n nhw'n pêl droed, mae'n nhw'n bounce back efo manage. Yeah. Now, now, fi'n disg, o'n i'n disgwyl rhyw ateb gen y, uh, y carfan ar ôl chwarae mor sâl, mor wael allan Montpellier. Ac hefyd, efo, so, dwi'n disgwyl y Gweilch yn chwarae lot, lot well uh, di Sadwrn yma. A fi, fi'n credu bod rhaid nhw mewn ffordd, yndyfe? Jyst er mwyn i hunain mwy na dim byd. A odi, wrth gwrs mae ennill yn bwysig, ond i'r tîm ar hyn o bryd, dwi'n credu bod cael perfformiad 80 munud bron yr un mor bwysig ar, ar, ar fuddugoliaeth, achos fi'n credu, os gewn wrth y Gweilch y perfformiad yna, wedyn mae yna siawns da wnawn nhw ennill y gêm. Achos Fi'm yn darllen mewn i'r tabl gormod, saith gêm sydd 'di mynd, does dim eisiau panico ar neb 'to, a a ma'r ffaith, ma' record y Scarlets yn ddiweddar yn y yn y derby 'ma ddim yn wych. Yym, a 'da'r Gweilch yn ware adre, wrth gwrs, ma' jyst yn wneud nhw'n ffefrynnau hefyd, a a yn Mark Jones, dych chi ddim yn cael prif hyfforddwr fel sydd ddim 'di gwneud dim hyfforddi ar y lefel ucha. Mae fe 'di bod yn set-up rhyngwladol, mae fe 'di bod 'da Rygbi Gogledd Cymru, mae fe 'di bod mas yn Seland Newydd, mae fe 'di bod yn, yn Lloegr, 'da, 'da Worcester oedd yn Lloegr fi'n credu, ynddo fe? Um, felly mae, mae, fe 'di, mae fe 'di teithio'r byd yn datblygu sgiliau, pigo'r tips 'ma wrth rhai o hyfforddwyr gorau'r byd. Fi'n cymryd yn 'da'r Crusaders, oedd e'n gweithio gyda Scott Robertson, yeah. sy'n nawr yn brif hyfforddwr ar yes, Seland Newydd. Yeah, yeah, Felly, yeah. dyw e ddim yn, yn yeah. fel rookie, ond dyw e? Dyw felly... Na, na, a mae hefyd, mae wedi bod yn gweithio ar Toby Booth ers, uh, ers i, iddo fe ymuno â'r Gweilch. Felly, dyw e ddim chwaith bod e'n mynd i fod yn, um, beth yw'r gair meddwl am, meddwl am, yn adapto gormod yn syth, achos mae fe'n gwybod bod y system oedd Toby Booth yn defnyddio yn y chwaraewyr yma. Falle dros, dros o amser, falle, fydde eisiau newid pethau, ond for the here and now, ennill West Wales Derby side yn neud. Wedyn, um, o'n i yn gweld Dewi Lake allan am gyfnod? Dwi'n yn sicr am Dewi Lake, ond on, on, maen nhw'n dweud mae Jack Morgan a Gareth Thomas yn iawn. Yeah. So, a Fender nôl, sy'n ni'n feddwl. A wrach, dwi'n yn gwybod sefyllfa efo Ratti. Cos, so mae'r, os na rhaid chael chydig bach mwy yn, o'r chwaraewyr mawr i nhw yn ôl, ond gêm galed, ond gobeithio gêm agos. Ydy, a fi, a fi, fel, fi'n gobeithio wneith y Scarlets fel mynd amdani o'r dechrau a fel trial roi'r Gweilch dan bwysau yn gynnar. Achos, achos fi, fi, mae'r mae Gweilch yn eisiau gêm tynn agos le mae fe'n mynd lawr felly i penalty neu be bynnag. Le, a fi'n credu mewn gêm fel 'na, Gweilch sy'n ennill. Le fi'n credu os yw Scarlets yn trio chwarae bach o rygbi'n gynnar a rhoi pwysau ar y Gweilch, bydden nhw'n ffynnu newid eu tacteg, bydd y gêm bach mwy agored a falle bydd e'n chwarae fwy mewn i, i ddwylo'r Scarlets, ond wrth gwrs, mae fform mewn gêm derby yn hedfan mas o'r ffenest, mae... Does dim byd yn cyfri, ar diwedd y dydd, mae'n 80 munud, a mae dou dîm sy falle bod nhw'n dod mlaen ar y ca, mae cefnogwyr yn casáu gilydd yn, yn mynd amdani a, a, a'n gobeithio yn rhoi spectacle, achos yn aml, fi'n teimlo mae'r derbys falle ddim yn byw lan i'r hype ni gyd eisiau, a dyn nhw ddim quite y, no. y, y gemau mawr, ond bydd ddim esgus da'r ddoi dîm ma bod nhw wedi bwyta gormod o gyn Nadolig, achos mae'r gêm yn digwydd cyn Nadolig. Felly, um, ddymunai pob lwc i ti, Nick, a gobeithio... Diolch yn fawr iawn. Gobeithio gewn ni gêm dda a gweld sut, sut fydd hi'n mynd, yndyfe. Ond, sôn gyn Nadolig, wedyn dydd San Steffan, um, East Wales Derby, yn y Fortness, Fortress that is Rodney Parade. A, a, a wyt ti'n gallu gweld y dreigiau'n curo Gaerdydd yn, yn, wrth feddwl beth ddigwyddodd yn Nottingham, uh, dim yn Nottingham, yn Newcastle penwythnos diwetha? Ydw. No. Petai. Uh, dwi'n meddwl uh, o, ar papur mae tîm gorau yn bendant yw Caerdydd. Mm. Ond os nhw'n os nhw'n os di dreigiau'n gallu uh, cadw'n dyn, cadw yn y gêm, bydd y torf wedyn yn gallu rhoi chydig bach o bwysau o'r ar chwaraewyr yr Caerdydd. Fel, ie, yeah, dwi'n na, dwi'n disgwyl Caerdydd ennill, ond mae yna ffordd dwi'n gallu weld dreigiau ennill hefyd. Sorry, sorry. Oes, a pe... Eistedd ar y ffens. Pa, mae'n iawn, pa ddim. Edrych, dyw'r dyw um, llyfr hanes ddim yn bod yn garedig iawn i'r dreigiau. Dreigiau heb ennill y gêm yma ers 2015. Um, ond yeah. unwaith to, mae ffordd, mae hanes yn mynd allan trwy ffenest, dwi'm yn meddwl dim byd. Ni'n disgwyl fydd hi'n dywydd gaeafol yng Nghasnewydd. Hmm. Mae'n mae dywydd gwael yng Nghasnewydd trwy'r flwyddyn, felly bydd, bydd, um, bydd yr amgylchiadau ddim yn cynnig gêm agored. Bydd y dorf, ni'n gwybod mae'r dorf yn, yn, yn Rodney Parade yn un arbennig, mae fe'n intimidating, maen nhw'n ar eich pennau chi, maen nhw'n cefnogi tîm drwy bob tywydd. Felly, um, gêm, disgwyl gêm agos arall, a allan debyg iawn i i'r uh, Gweilch efo'n y Scarlets, bydd Gaerdydd allan gobeithio am falle gêm bach mwy agored, tra fydd y Dreigiau yn hapus i jyst slygo i lan, a, a debyg iawn i pan um, guron nhw'r Gweilch ar dechrau'r tymor, dyn nhw eisiau moyn gêm le maen nhw ynddi yn y munudau ola a, a'n mynd amdani a bod y pac na'n neud ei gwaith. Felly, um, na, mae'n gyfnod diddorol. Fi'n fi, fi, fi fan o'r cyfnod hyn. Fi'n gwybod um, bod y fel yn gweud, gweud gynnau, dyw'r gêm yn wastad yn wych, ond ar yr un pryd, mae mae'r derbys yn bwysig. Gobeithio fydd yna dorf dda yn y ddwy gêm, um, a fydd o'n i'n Gobeithio, gobeithio gen i lwyth o geisiau. Dwi ddim yn gallu addo hynny achos dyw'r tywydd ddim wastad yn, yn caniatáu i ni wneud hynny. Um, wrth gwrs, wedyn gêm y flwyddyn newydd, ond fyddwn ni nôl cyn y flwyddyn newydd, gewn ni drafod rheini um, ar ôl Dolig. Gewn ni'r gêm yma allan o'r ffordd gyntaf, um, a wedyn ewn ni drafod y gemau hynny. Wrth gwrs, gyda Nadolig yn dod, Nick, uh, dwi'n gwybod os wyt ti fel fi wedi gwneud rhestr o Siôn Corn eto. Petai ti nawr yn, yn cael unrhyw beth ti eisiau dros y Nadolig ar gyfer 2025, beth bydde top o dy wishlist di? Wel, O'n i'n rhaid bod rhy obvious i Cymru ennill un gêm. Chwe gwlad. Ond sôn am rhywbeth arall. Jyst i cael gwybod y cyllid i'r pedwar rhanbarthau am y, bed, am y bedwar blynedd nesaf. A gyda arian, gobeithio gallu cyhoeddi marquee signing am blwyddyn nesaf yn bob un. Rwy'n sy'n gallu gwneud, you know, fans, chydig bach yn excitement i ni. O, mae rwy'n yn ymuno ni blwyddyn nesaf. I, a, a, ac yn adeiladu rhywbeth i'r carfan. So, hwnna be dwi eisiau. A be bydd yn wych gyda rhywbeth fel 'na yw gallu cyhoeddi hwnna fel mae gwerthiant tocynnau tymor yn mynd. Drychwch pwy gallwch chi ddod i weld yn whare 'da ni blwyddyn nesaf. Ie, fi'n credu mae hwnna'n beth teg a a fi'n credu mae'r ma rhanbarth yn haeddu fe. Ni wedi gweld gwelliant yn eu perfformiadau nhw 'leni. Fi'n credu mae, fel ni'n sôn, mae'r ma ffaith bod y, bod y pedwar dal yn y ras am yn, yn Ewrop yn, yn beth anhygoel. A llynedd, fi'n credu oedd dou os na tri o'r, o'r pedwar tîm wedi colli'r ddwy gêm gyntaf a oedd Ewrop drosto hefyd. Felly mae'r ffaith bod nhw'n gyd 'di ennill gêm um, yn, y, yn y gynghrair, maen nhw'n edrych yn fel bod nhw'n dechrau cryfhau. Be jyst eisiau, be licsen i weld yw bod y rhanbarthau yn gwneud i gemau gartre, bod nhw'n anoddach i feiddi yn gartre. Uh, Fi'n gwybod mae'r Scarlets falle wedi dechrau dangos ni leni, mae, mae Gaerdydd i weld yn un tîm gartre, tîm arall i gartre. Mae'r Gweilch, fel o'n i'n sôn gynt, mae'n anodd gwybod le mae'r Gweilch yn seicolegol ar hyn o bryd yn dilyn bod Toby Booth yn gadael, cyhoeddi dechrau'r tymor bod yn gadael, na mae wedi mynd. Fi'n gobeithio felly, da Mark Jones yn cymryd yr awenau. Dwi'm yn gwybod os ydyn nhw'n cyhoeddi fe tan ddiwedd y tymor, os ydyn nhw'n cyhoeddi fe'n barhaol, neu os ydyn nhw'n cyhoeddi unrhyw beth. Dwi'm dwi wedi gweld hwnna, felly dwi'm yn gallu um, gwneud hwnna. Ond gyda y Dreigiau a'r Gweilch, Os mae Mark Jones a ti a ti a maen nhw moyn i i hyfforddi'r ddou tîm, cyhoeddwch e nawr. Gadewch i'r hyfforddwyr 'ma wybod, ni'n trysto chi i wneud y job, so cerwch a wneud e. Achos does dim un wath na, o, ti yw interim coach tan pryd bynnag, fel jyst... Ni'n gweld yn pêl-droed, dyw e ddim yn gweithio. Ond os nad yw'r hyfforddwr yn meddwl bod e'n mynd i... bod siawns 'da fe gael y swydd, dyw ei galon e ddim ynddo fe. A fi'n credu i gael y gorau allan o chwaraewyr rygbi Cymru, mae angen, mae angen i ni gael uh, yr hyfforddwyr i roi popeth mewn i'r gêm. A hefyd am uh, you know, chwaraewyr sydd wedi allu cyn cytundeb yn, yn, yn dod i'r ben. Maen nhw eisiau cael gwybod you know, pwy sy'n mynd i bod yna blwyddyn nesaf, ac hefyd, fel ni sôn, am recrwtio. Ie. Yeah. Mae hwnna'n bwysig, you know, i cael rhywun mae'r hyfforddwr eisio. O, oh, definite, ie. Yeah. Achos beth ni ddim eisiau gweld yw sefyllfa fel welon ni gyda Wyn Jones, le um, y, y, y stori yw bod yna gytundeb ar y ford, wedyn bod y cyllid ddim 'na i dalu'r cytundeb hynny, wedyn bod e'n fod tynnu fe oddi ar y bwrdd. Wel, dim fel, dim fel 'na ti'n gwneud busnes, dim fel yn, yn unrhyw beth. Wedyn mae'r mae'r ffaith bod e wedi cael ei adael yn y lurch fel 'na jyst yn uffernol, a, a fi'n gobeithio wneith e'm digwydd i i um, unrhyw chwaraewr arall a bod, bod ni yn mewn sefyllfa fan hyn ymlaen i allu fynd, reit, Co ti, ni eisiau cadw ti am X amount o flynyddoedd, achos yn amlwg, dyn nhw'm yn gallu cyhoeddi yn rygbi am faint o flynyddoedd mae cytundeb chwaraewr. So ti 'da ni am, am nawr, a wedyn ie, ond um, na, mae'n swnio fel bod ni ar yr un ar yr un wavelength Nick yn beth ni eisiau, sy'n beth da. Wastad yn handi bod ni, bod ni ddim yn angytuno, neu pwy o beth dyn ni yn yr undeb. Ond beth ydyn ni'n licio gweld hefyd, felly, Yn amlwg, oedd 'na ddyddiad yn y dyddiadur, yr ail ar bymtheg o Rhagfyr, yym, bod 'na gyhoeddiad mewn i y review o be nesa gyda Gatland fo cymryd lle. Nawr, mae heddi'n bedwaredd ar bymtheg a dal ddim cyhoeddiad, felly yym, Licsen ni weld y WRU yn cadw at ei gair mewn ambell i fan, a bod hwnnw'n gwella dros y flwyddyn nesaf, achos i rygbi Nghymru wella, mae rhaid i ni uno ar y cae, ond hefyd oddi ar y cae i, i bethau wella, fi'n credu, ar y tîm rhyngwladol. Bendant. Wel, dych chi eisiau, gen yr undeb, ti eisiau arweinydd yn dweud? Ti eisiau... Dyna'r pwrpas undeb yw arwen i aelodau. Um, less said the better ar hyn o bryd felly. Ond mae honna'n ma honna'n bodcast gwahanol. Tiwnwn ni mewn hon, unwaith to yn hwnna. Felly, um, fi'n siŵr bod ti eisiau gwneud y peth ola yma cyn bod ni'n ffarwelio am Nadolig. gan bod ti hyd yn hyn heb gael prediction yn anghywir. Um, mae Super Rugby Cymru, mae, mae Nick yn... Dim yn unbelievably, os mae hwnna'n swnio'n hwnna'n swnio'n cheeky, ond mae Nick wedi, mae wedi, mae Nick wedi gallu cael pob un o'r 15, 16, fi'm yn cofio sawl gêm sydd wedi mynd, ond mae wedi cael nhw gyd yn gywir, uh, a felly um, yn arwain y ffordd yn reit hawdd yn y tabl ar hyn o bryd. Um, ond wrth gwrs, mae Super Rugby nôl dydd Sadwrn, um, pedwar gêm dydd Sadwrn a un gêm dydd Sul. A fi'n credu bod fi'n iawn i feddwl bod return fixtures rhein wedyn okay. wythnos yn hwyrach. Sy'n eitha da, fi'n credu maen nhw wedi trial rhyw fath o mimic o falle y rhanbarthau yn, yn gorllewin y dwyrain. Maen nhw wedi trial dyblu fyny i gael y derbys agosa maen nhw'n maen nhw medru cael. Felly... Yeah, local derby rhwng Pen-y-bont ar Ogwr a'r uh, Rygbi Gogledd Cymru. Local derby. Yeah. Odi, efe, efe rheina falle yw'r... Na, o'n i'n meddwl efe rheina sy'n agosa i'r môr, ond wrth gwrs mae Aberafan Abertawe ar y, ar y môr, felly anwybyddwch y sylwad yna. Dyw'n daearyddiaeth i ddim mor wael â hynny, dwi'n addo. Ond ie, yn anffodus, oedd, oedd, oedd un tîm, neu oedd doi dîm de, ddim yn mynd i gael y derby, a Pen-y-bont Na, na, a'r... y lleill yn gwneud sens yn dyn. Odyn, ie. Felly, uh, gêm gynta, dydd Sadwrn, Nick, Aberafan yn erbyn Abertawe. Shwt ti'n gweld hon yn mynd? Nath Abertawe wneud eitha dda yn y uh, gêm diwetha, ond nath Aberafan uh, ennill hefyd, so Aberafan i fi. Ie, yeah, yeah, fi'n fi dueddol o gytuno ti. Fi'n gwybod bod mae'r ddoi dîm ma sy'n dal gwaelod y tabl i fyny ar hyn o bryd, a bod nhw'n falle chydig o sioc bod Aberafan lawr 'na. Fi'n gwybod bod 'da nhw gemau mewn llaw ac ati. Um, Abertawe wedi gweld hi'n Abertawe wedi gweld hi'n anodd iawn i addasu i'r gynghrair a ddim wedi dod mewn iddi eto. Felly, ie, yeah, fi'n credu mai Aberafan, fel y tîm cartre hefyd, um, fydd yn, fydd yn ennill y gêm 'ma dydd Sadwrn. Wedyn, ddi, beth alwn ni fe? Yr A470 derby, y 180 mile derby. Um, Pen y Bont... Na, falle bod nhw'n gwneud felly dda chwaith. Sori, fi'n fi really yn gwneud embarrassment o'n hun yn ddaearyddol fan hyn nawr. Pen y Bont yr Ogwr erbyn RGC. Mae'n mynd am, am RGC. Sorry? Wneud sioc. RGC i wneud sioc. Ie, yeah, wel... Oh, oh, wel, fi newydd sylwi hefyd, mae hon yn gêm agos yn y tabl. Pwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm. Pen-y-bont yn seithfed, Rygbi Gogledd Cymru'n wythfed. Fi'n mynd i fynd am Ben-y-bont, a dim ond achos fi'n fi gwybod maen nhw wedi slipo lan yn ddiweddar, maen nhw wedi colli ffordd, dyn nhw wedi ennill gêm ers ganol mis Hydre, ond maen nhw wedi bod yn gystadleuol yn y gêm hynny. Fi'n gwybod wnaethon nhw chwal, chwala erbyn Pontypool penwythnos diwetha. Um, ond fi, ie, fi'n credu, gan bod yn gymaint o deithiau RGC jyst cyn Dolig, fi'n mynd i roi Pen-y-bont i ennill hwnna. Wedyn, Derby'r Gorllewin, Llanymddyfri yn croesawu Cwins Gyfyrddin. Nawr, ai gyntaf os ti eisiau, gan bod hon yn, uh, yn fy mhatch i, de. So, um, Llanymddyfri fi'n credu. Fi'n gwybod mae ma Cwins Gyfyrddin wedi wneud yn well na beth o'n i'n ddisgwyl. Um, o'n i'n meddwl bydden nhw falle gyda Abertawe yn, yn gweld hi'n anodd yn y tymor cyntaf yma, ond maen nhw wedi gwneud yn dda iawn adre, a ar ôl dechrau sigledig, mae Llanymddyfri nôl yn y pedwar ucha 'na le o'n i'n disgwyl nhw fod, felly yy ie, Llanymddyfri ennill y, y, y penwythnos 'ma fi'n Mae'n credu. mynd â Llanymddyfri hefyd. A wedyn y gêm ola uh, ar y dydd Sadwrn, um, The Gwent Derby fel petai, ynde? Pontypŵl erbyn Glyn Ebwy. Nawr, fydd na lot o lyged ar y gêm 'ma, fydden ni'n meddwl. Y ddoi dîm yn mynd reit dda. Falle Pontypŵl ddim cystal â oedden nhw'n gobeithio, ond Glyn Ebwy bellach um, yn arwen y ffordd yn y tabl ar ôl i iddyn nhw guro Caerdydd, wrth gwrs, penwythnos diwetha. Shwt mae hon yn mynd, Nick? Uh, gêm agos, uh, ond yna i mynd am Glyn Ebwy. Ie... Yeah. Fi eisiau anghytuno ar ti, jyst er mwyn neud yn ddiddorol. Um, a fi'n credu bod fi'n mynd i. Fi'n credu gyda Pontypool yn chwarae adre, y, y Pooler Army tu ôl nhw just cyn Dolig, really'n cael y, y, y chwaraewyr i, i godi lan i'r gêm 'ma. Pontypŵl i ennill hwnna fi'n credu. Um, wedyn dy Sul, wel, gêm y penwythnos o bosib. Casnewydd a Gaerdydd, ond ydw i wedi mynd ffordd wrong, mae Gaerdydd sy'n mynd adre, fi'n methu cofio nawr. Caerdydd sy'n mynd adre. Caerdydd adre, felly ai'r brifddinas, y tîm yn ail fydd yn ennill, neu'r tîm sy'n drydydd? Dibynnu pwy sy'n chwarae i Caerdydd. Os nhw'n cael rhai yn ôl o'r tîm cyntaf, mae'n mynd am Caerdydd. Ie, yeah, fi'n credu, wel, fi'n credu bod nhw'n gobeithio cael rhai o'r chwaraewyr nôl. A un, falle, asgellwr yn benodol, nath i ymddangos y cyntaf i, i, i Gaerdydd, pen wythnos ddiwetha. Wel, i fi, seren y gêm erbyn y Cheetahs, ond benderfynodd y selebwyr rhoi fe'r asgellwr mwy profiadol arall, ond um, na, Sori? Oedd o'n gwneud dipyn o, you know... Do, a oedd e, oedd e'n edrych ar goll o gwbl, am meddwl mai deunaw oed, oedd e'n edrych yn gyfforddus iawn ar, ar y llwyfan 'na. Fi'n credu bod, ers serch hynny, fi'n credu bod Casnewydd yn dod lawr a upseto'r cart, um, a mae nhw fydd ddim yn mewn i'r... Na, fydden nhw dal yn drydydd, achos fi'n credu bydd Caerdydd yn, naill ai'n cael pwynt bonws, neu fydd Casnewydd ddim yn cael 4 pwynt, ond Casnewydd i ennill gêm dda iawn, fi'n credu. Iawn. Felly, oes unrhyw beth arall ti'n... Na, dim byd arall. Dim byd arall, felly, wel, na gyd sy'n ei just da fi'n ei nawr yw diolch i chi gyd am wrando a wylio, a be bynnag chi'n neud dros yr ŵyl, gobeithio gewch chi Nadolig llawen. Um, Fi'n gobeithio, wel, byddwn ni'n ôl cyn y flwyddyn newydd, achos mae fwy o gemau 'da ni drafod, ond uh, Nick, diolch yn fawr i ti unwaith eto, so, diolch am ymuno 'da ni, ti wedi bod yn gyffeiliad i'r tîm, a mae'n bleser rhannu'r llwyfan yma gyda ti, a na i'm cyfuno pob lwc i'r Gweilch 'to, bydd hwnna'n ormod o pob lwc i'r Gweilch, ond gobeithio gen i gêm dda, a fydd y ddau o'n ni'n gwenu wythnos nesa. Nadolig Llawen i ti. Nadolig Llawen, a diolch yn fawr i chi am wrando. Hwyl i chi nawr. Hwyl. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.